Sevgili izleyiciler, horlamak özellikle çiftlerin korkulu rüyası. Hem sağlığı bozan hem de yaşam kalitesini düşüren horlamanın ameliyatla çözümü yok. Ama bir ay boyunca uygulanan su diyetiyle horlamayı tarihe gömmek mümkün. Peki nasıl? Bakalım birlikte. Horlama var. Horlama. Bir de böyle yapıyorum bir de böyle. Hanımınız horluyor. Evet. Uyarıyor musunuz onu bazen? Uyarıyorum. Rahatsız da oluyorum. Uyarıyorum. Bazen bırakıyorum, gidip salonda yatıyorum. Toksinler, ağır metaller sonucunda bu hem mukozada gevşeme oluyor hem kaslarda gevşeme oluyor. Birçok kişinin yaşadığı bir sağlık problemi aslında horlama. Horlamanıza uyanıyor musunuz hiç? Bazen zaman oluyor. Eşim kaldırıyor bazen. Kişi uyuduğu zaman uyku sırasında bu mukoza daha çok gevşiyor ve kasları da daha çok gevşiyor. Soluk borusunun ağzını kapatıyor. Bu sırada da üfleme tarzı ses çıkıyor. Bu da horlamaya neden oluyor. Evde en az horlayan bir kişi varsa hane halkının yaşam ve uyku kalitesi düşmeye aday. Bey horlama diyor mu? Doğrudur. Odayı, yatak odasını inletiyor mu efendim? Evet bazen. Ben dinletiyorum ama bazen. Siz de horluyorsunuz. Ben kendi horultumu uyanıyorum. Aşırı kilo, bazen yüksek tansiyon, kalp yetmezlikler de etki eder. Horlamanın ise ameliyatla tedavisi yok. Ya oksijen maskesi ya da farklı cihazlar devreye giriyor. Bu kez de cihazlara bağlı uyuyan kişi güne yorgun ve halsiz uyanıyor. Yani siz horlayarak eşinizin uykusunu mahvediyorsunuz. Çocuklar da aynı şekilde rahatsız oluyor. Ev inliyor yani. Yani dışarı bile çıkıyordur yani. Horlama rahatsızlığına çözüm bulmak isteyen kardiyoloji uzmanı Doktor Hamit Çelik su diyetini keşfetti. Erman hadi uyan. Anons çekeceksin. Kayıt mı? Abi bu ne horlama böyle ya? Horlamak mı? Ben. Evet efendim, işte bakın, birçok kişi böyle horladığından habersiz ya da horlarken kendi horlamasına uyanıyor. Ama hem sağlığımızı tehdit hem de çevreye rahatsızlık veren horlamadan böyle su diyetiyle kurtulmak mümkün. Artık maddeler, enfeksiyon, toksinler, onları vücutta temizlediğin zaman mukoza normale döner, o şekilde horlama geçer. Bir ay boyunca sırf su içiliyor, yanında da sadece bir besin yeniyor. Horlamayı bir nevi hastayı en az 30 gün aç bırakarak tedavi ediliyor. Öyle her dakika yapmıyoruz yani. 30 gün boyunca sadece tek bir besin çeşidi. Bu besin çeşidi ne olur? Bal olabilir, hurma olabilir, zeytin olabilir, elma ya da bir sebze çeşidi ya da bir meyve çeşidi ama tek bir çeşidi. Bir ay boyunca onu kullanır. Bol bol su içmek lazım. Aynen, onu da ihmal ediyoruz. Doğru. Hastanın su diyetini ise kafasına göre değil, muhakkak doktor kontrolünde gerçekleştirmesi gerekiyor.